Pakon cara seumayang? Ha? Tatunda meunan jih. Dapat tapreh tipah u lempu, nyang hana u lempu, tamé lempu droe teuh. Enak aku peugah nyan. Ha. Nyang paleng sakét, nyang paleng phét dalam haba ureuëng ataupun dalam kehidupan geutanyoe nyang tapeugah droe beriman, tanyoe ureuëng Islam, tetapi kejadian Islam tanyoe nyang dianjurkan lé Islam, nyang dibutuhkan lé Islam tidak pernah jalan. Sama dengan hana konek. Kehidupan geutanyoe han meusambong dengan aturan Islam. Na masalah. Putôh kabel. Oh, lagée listrik malam nyoe, le lempu. Tiang na, dumpeue na, hu tan. Teukeudi hu, udeb-udeb hu, roi. Nyang keu meunan akai ureuëng nyan. Jeumot lé siat, boh lé. Meuluwa lé lom, rajah lé ie, habéh lé bukon teuka na ie, teuka na ie teurajah, sihat keu siat. Oh, lé ka ithom dua kuah. Ngabék lé payah rajah. Nyan meunan-meunan keujadian. Maka Nabi neupeugah, "Bil ilmi hayatul Islam." Ngon ileumé udeb agama, pat tamita ileumé? Bak gurée-gurée nyang memang bak gobnyan na ilmu agama. Berarti tugas guru itu menghidupkan Islam kita. Geupeurunoe tauhid. Allah. Dasar agama mengenali Allah. Tanpa pengenalan diri terhadap Allah, Tuhan yang telah menciptakan kita, sampai dengan kapan pun kita tidak akan pernah punya agama. Nyan keuh jeuet sabe tapeugah. Tanyoe tapeugah meutauhid, tapeugah droe meuiman keu Allah. Meunyoe memang tanyoe meuiman ngon Allah, tanyoe tapeucaya Allah Tuhan geutanyoe, berarti tanyoe ureuëng Islam. Man meunyoe ureuëng Islam, pakon akai geutanyoe, buet geutanyoe, tutoe tanyoe, udeb tanyoe? Peue ék donya tok nyoe udeb? Keu kiamat tapatéh na, nuraka na tapeugah-peugah. Até na ureuëng peugah nuraka, tanyoe tadeungoe, na ureuëng peugah syeuruga, tanyoe galak teuh. Tetapi nyang dibutuhkan lé syeuruga, nyang dilarang oleh neuraka, nyang neupeurintah oleh Allah, nyang neuwasiet lé Rasulullah, han jalan dalam udeb tanyoe. Geubeudôh lah gurée-gurée nyoe nyang abéh pangkai geumeulimpah jai até geubeuet jameun. Abéh breueh mak geumeulimpah jai, abéh péng ayah geumeulimpah jai, ngon geutanyoe hana meuturi pih. Tetapi di saat beliau sudah diberikan kepercayaan oleh Allah, mau berbakti dan mengabdi tanpa pamrih. Inilah orang-orang yang memilih jalan akhirat semampu yang bisa beliau lakukan. Lah ulang lom, gurée-gurée geutanyoe nyoe adalah ureuëng sambong nyawöng iman aneuëk teuh. Ureuëng sambong nyawöng Islam aneuëk tanyoe. Kiban cara kita tidak mendukungnya? Tanpa kehadiran ilmu agama, sebagaimana yang ka lheueh tertulis dalam kitab-kitab ulama, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Orang bodoh dianggap mati walaupun belum sampai ajalnya. Wéh-wéh tunggu bak jalan. Jak uroe-uroe malam na nyang beujalan wéh-wéh deungon Honda keudroe. Seumayang hana sapeue tan. Nyan kon ureuëng, keu burông. Ya. Ha, nyan keuh nyan nyang geukheun deungon burông biet-biet. Nyang burông nyan na jak preh malam jika ureuëng cok-cok uroe. Soe nyang itu manyét jika? Nyang tabaca bak-bak media, nyang tadeungoe bak TV dan macam-macam tu. Pat bak sagoe jih na ureuëng ka ipoh mai. Lam uroe tarek, lam kawan ramé icok parang ka itak adoe. Ka ipoh yah hai. Ka ipeuplueng ampli seumeujid. Ka iploh céléng seumeujid. Dumpeue na buet, adakah buet nyan buet nyang beutôi? Han, pakon hana beutôi? Gobnyan Islam, KTP Islam, dia sadar. Tetapi kelakuannya tidak dapat menyadarkan dia itu dalam Islam. Salahnya di mana? Al-jahlu ra'sul kabisah, karena kejahatan itu timbul dikarenakan kebodohan. Nyoe malam nyoe taci musyawarah, neuk bèk tangieng nyang teugom, ngieng ateueh droe maséng-maséng. Ilôn pribadi lôn peugah bak droe, lôn kalon ateueh droe lôn. Semoga tanyoe nyoe bisa untuk tatindaklanjuti kiban cara Islam nyang ka neubri lé Allah, Islam nyoe bék gadôh. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," bék maté keucuali beumaté dalam Islam. Makna jih pakriban, lahé tanyoe dalam keuadaan Islam, berarti tanyoe suci neubri lé Allah. "Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam," lagée nyan Nabi peugah. Ubena aneuk miet nyang lahé donya inong agam nyan mandum suci, hana desya. Allah geupeuingat bak geutanyoe bandum, geupeuingat bak ma bak ayah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Lôn jok bak gata nyan aneuk gata, tapi hamba lôn. Nyoe tanyoe-tanyoe nyang jeuet keu aneuk ma, tanyoe nyang jeuet keu aneuk yah, tanyoe nyoe nyang na ma na yah. Memang tanyoe nyoe manusia yang ada ikatan langsung dengan mak dan yah. Aneuk geuh keu geutanyoe, tapi Allah Taala keu ma tanyoe hamba geuh. Keu geutanyoe hamba, Allah Taala geupeugah, "Aneuk-aneuk kah, tapi hamba lôn. Kah-kah nyan hamba lôn. Lôn titip hamba lôn bak gata. Dia itu suci tanpa noda." Pakon tanyoe geupeulahé lé Allah Taala dalam keadaan tidak bergerak. Begitulah hakikat kehidupan yang sebenarnya. Kita datang ditolong orang. Watée ban lahé tanyoe na ureuëng preh teuh. Na ma blien, na bidan. Kon gara-gara carông ma teumeulahirkan. Kon. Tetapi sebab daripada ureuëng nyan. Nyang peulahé Allah. Allah yang menghadirkan kita ke dunia. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Kita tak tahu apa-apa. Hari pertama kita hadir ke dunia, la ta'lamuna syai'a, kita tak paham apapun. Meusidroe hana taturi ureuëng ban lahé teuh. Bék ilée tapeugah taturi gob, muma teuh hana taturi. Padahai gobnyan tukang intat tanyoe u dunia. Karena waktu itu kita punya mata tak bisa melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan. Kita punya hati, tetapi tak punya perasaan. Teutiek geutanyoe nyan. Disambot lé ureuëng. Neubantu lé bidan, neutarek u luwa, neubalot ngon ijah, geujok bak ma teuh. Kejadian itu akan kembali terulang. Engkau akan dihantarkan oleh orang-orang yang ada di sampingmu. Kejadian yang sama watée tanyoe tamong dalam alam barzakh. Gohlom na dalam sejarah, na manyét até maté iwoe keudroe u kubu. Ha, ureuëng geujak ramé-ramé, manyét jak ikeue. Hana angko nyan. Imé tanyoe lé ureuëng, itapueng tanyoe lé ureuëng. Trok bak kuburan, watée tanyoe geuneuk pasoe dalam liang lahat, ada orang yang mengangkatkan kita dan ada orang yang menerima kita di alam barzakh. Begitulah di saat kita hadir ke dunia. Watée tatamong lam kubu lagée nyan lom. Dalam udeb nyang ka tameuudeb leubeh nyoe, na udeb tanyoe peue hana? Meunyoe tapeugah droe teuh udeb, jalan dalam udeb tanyoe. Pakon geutanyoe han ék taamalkan peurintah Allah? Pakon geutanyoe han ék taamalkan wasiat Rasulullah? Sebenarnya kita ini siapa? Kita berpihak dengan siapa? Yang sedang kita kampanyekan dakwah siapa? Kalau memang dakwah Rasulullah amanah Allah, kenapa terbalik? Pakon hana kejadian lagée tapeugah? Makanya geukheun, "Anta kadzib, kamu itu pendusta." Sudah sangat sering kali, bahkan saban hari kita mendustai agama Allah. Peue hana geuteupeue lé Allah? Neuteupeue. Bukti neuteupeue, Allah geutham dalam Al-Quran, "La takhunu ala Allah, wa la ala Rasulillah, wa la takhunu ala amanatikum wa antum ta'lamun." Hai manusia yang beriman, sampai kapan engkau mengkhianatiku, kata Allah? Sampai kapan engkau mengkhianati nabiku? Dan sampai dengan kapan kamu itu akan mengkhianati amanah yang telah engkau terima? Aneuk teungku amanah Allah, kehidupan amanah Allah, kepercayaan Allah, harta amanah Allah, jabatan amanah Allah. Semua itu mesti kita pertanggungjawabkan. Hana nyang lolos daripada pantauan Allah, hana nyang hilap daripada catatan malaikat. Al-jahlu ra'sul khabisa, dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Makanya geugaréh ju dalam kitab, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Manusia yang hidup di dunia, tapi dia tak punya ilmu agama, hidupnya itu bagaikan jenazah yang berjalan. Tabeuet. beudôh geutanyoe tacok aneuk tajak jok bak balai pengajian, tacok aneuk tajak jok u dayah. Barô udeb Islam bak jih. Udeb seumayang limong watée. Watée iwoe u rumoh ka iteupeue tanyoe nyoe mai. Ka iteupeue nyang bahwa ureuëng agam i rumoh. Enteng na. Trok pike ka na woe, ka na woe di. Ha, teuma nyoe teugohlom gadôh ureuëng-ureuëng kan. Ha, kok le-le lom nyoe, ha, datang percaya. Ha, BMU, pengurus BMU neujak aju ilée neuci jak cok céléng. Ha, nyoe mak, i Langsa ka padum-padum boh rumoh tapeugét ngon pergerakan, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." BMU itu media dakwah mengajak umat untuk umat di ateueh pesan Rasulullah, supaya kita mau saling bela-membela, bantu-membantu saudara kita yang membutuhkan bantuan uluran tangan. Di Langsa ataupun Aceh Timu nyoe lah, meunyoe di Pemkot Langsa nyoe ka padum-padum boh, termasuk padum buleuen nyang ka u likot, na tajok rumoh kepada yatim piatu bak sagoe keunan Sungai Pauh. Nyoe aneuk yatim meutuwah nyan, aneuk mutui nyan, yatim piatu nyan, uroe nyoe tinggai sajan lôn. Ha, malam nyan lheueh jok rumoh, ha, na acara syek bacut inan bak sarah rumoh. Ha, cok jih lôn puwoe u dayah. Ha, dan alhamdulillah malam nyan na lhée droe nyang geulakée woe malam nyan uroe Beulmudi. Ilôn barangkasoe woe lôn tueng, tapi bék lagée ureuëng jak böh mie. Lagée ureuëng amé mie aneuk mie u pasai. Ha, trok keunan udeb keudroe, ya. Ka trok keunan bak biya, insya Allah Taala beres bajée-bajée uroe raya geubloe. Mie na péng kubloe, mie hana ngon puet aneuk bloe. Ha, adak hana tamita nyoe jak-jak nyoe uroe-uroe malam nyoe kon keudroe lôn. Meunyoe teukeudi keudroe lôn, lôn hana kujak lé. Hana peureulée piloh, hana peureulée sapeue. Keupeue teuh? Lagée ureuëng droe nanti neuteubiet pasai beungoh niat meukat. Neuteubiet beungoh dari rumoh niat keurija, ho nyang mungken. Aneuk di rumoh bék deuk. Ilôn nyan cit. Ha, nyang keujeuet bék peugah-peugah susah, susah bandum na. Meunyoe tameuraya-raya susah malam nyoe, raya susah lôn. Idroe peureulée péng siuroe 70 ribée, kadang meutrok that. Takheun ju 700 ribée, kadang idroe ramé aneuk miet 700 ribée peureulée siuroe. Hana bandeng cit lom. Ilôn 7 juta siteungoh siuroe. Na ci kali sibuleuen padub beuna péng. Nyoe teungoh kuteumike sagoe teuh keuneuk kubloe beu. Nyoe hai bai kubloe lé awaknyan mandum. Ha, sabab ilôn pih kubloe kon keudroe ku, ka aneuk nanggroe. Kon cara mak ku pih awaknyan. Kon cara ayah ku. Ma hireuen nyang keunan hireuen ku. Asai ka na aneuk yatim di gampông, ka telepon lôn. Ha, biya nyoe na aneuk miet saboh empat, aneuk yatim piatu. Ho tamé, ha, teuho jak, ha, teuho na kamoe wéh-wéh lam gampông ka deuk-deuk droe. Ho kamoe mé, kujaweueb, neujok bak ureuëng Islam. Na salah? Hana kah? Ha, ilôn nyang bék salah. Berarti meunyo salah kubalek lom treuk. Geutanyong bak lôn, ho kumé biya aneuk nyoe? Lôn jaweueb, neujok bak ureuëng Islam. Hana salah kah? Pakon meunan biya neupeugah, hai kiban neujok bak kafé ngon imé bak gereja? Aneuk yatim tanyoe, aneuk mutui tanyoe nyan kan aneuk ureuëng Islam, nyan neujok bak ureuëng Islam. Keu meunan maksud biya, reuncana kamoe, ha, hai nyoe ka lheueh kamoe musyawarah inoe, reuncana meunan mé keunoe u Jeunieb. Ho? Hai lôn jok keudroe neuh. Hai jeuet cit neumé keunoe mi hana lé ureuëng Islam nyan. Mi mantong na ureuëng Islam nyan hana payah. Sabab nyan tanggong jaweueb ramé-ramé, kon tanggong jaweueb lôn. Nyang hireuen lôn nan teubeuet. Pakon até na awaknyan lôn geutelepon. Peue lôn na kumeukawen ngon ma jih. Sehingga geupeugah, "Hai meunoe, gak seutôt lôn, tantang aneuk lôn." Adak peue barang kapeue geupeugah lé ureueng, ilôn hana ireueng kuat nyan. Hana sapeue-sapeue sabab. Geupeugah lé ureueng, "Abiya nyan ayah aneuk yatim." Kan lôn mantong yah aneuk yatim, ureueng droen pih yah aneuk yatim, ureueng droen yah ui. Ilôn hana kupeu-ui-ui droe lôn, ubé-bé ék lôn peubuet. Lôn teubiet keu awak nyoe. Maka ilôn lôn peureulèe dukungan, ha? Dukungan, ha, masalah bahasa macam-macam nyan, hai tapeureumeun udép nyoe kon untuk peureumeun bahaba gob. Siat sagai udép, bèk gadoh teuh meudawa muphom cap that. Ha, habéh umu teubak meudawa-meudawa. Ha, teumasok rumoh aneuk miet nyan. Nyoe nyang teungoh tapeugöt di Aceh Tamiang, ha, di daerah Putra Nani, alah, keunan ukeue nyan Tualang Cut. Ha, na rumoh fakir miskin nyang udép gobnyan lam lampôh sawét, geunumpang bak rangkang sawét gob, aneuk miet cém-cém, ha, hana meupatéh sama sekali. Baroesa meuripèe, mita-mita péng, meuripèe-ripèe baju-baju sapo, ilôn lôn hôi céléng tiep malam, kon keu aneuk yatim lôn, keu awaknyan. Artinya keu aneuk yatim lam gampông, walaupun ilôn hak lôn cok ata nyan, seubeutôi jih si keu awak nyoe kumita. Cuman, andai kata tamita keu awak nyoe, ma awaknyan, syedara awaknyan lam gampông pakriban? Na udép pikeran nyan bak geutanyoe uroe nyoe, nyoe kon kupeugah lôn gét akai. Lôn hana gét akai, kupeugah lagèe na hana gét akai, ku lôn brôk akai ku. Nyoe na pike kuduek nyoe na ikhlas ku han, kupeugah ho. Meunoe ban trok kujai kudeuh ureueng. Ha, awak BMU nyoe kudeuh. Ha, bukan dari awak nyang biasa. Gohlom gét, teubleuet aneuk mata hék empat hék, ka ihue keunoe, ihue keudeh. Hai, ho jak lé nyang udah. Habéh jurông ka peutamong gob. Ijok lé burông meusoe udan. Kau na, na biasa, tak tahu aneuk yatim nyan ya. Ha, teuka geukheun ya tahu aneuk yatim nyan, leumah ulèe beu. Ha, karab-karab kukheun, hai ka pike ka po, kèe tapu aneuk yatim. Karab kukheun meunan. Hai meunyan nyan gata sabai lôn keu brôk akai, ku nyoe ku ujong meudoa bak droeneuh, meudoa that keu lôn ka, até meudoa, meudoa keu droeneuh. Nabi Allah biar jih nyan meugét akai. Ha, tapi meunyo hana gét akai lôn kan, nyan aneuk miet ka meusapat di dayah sajan lôn kubuo mandum. Ku jak woe mandum, ka jeuet ka woe, ka seutôt syedara ma keuh. Ha, ka seutôt syedara ayah keuh bèk linoe sajan lôn. Tameudoa bèk lagèe meunan, tapi jén nyang na bak lôn ka ikha ata nyan. Mungkin sabab ka jra, jra badan. Nyoe bak tapeutheun nyoe hék. Ini perjuangan. Ha, nyoe malam nyoe beujai meureumpok péng. Beuklam idéh Matang Kuli, sibak binéh glé watèe paya beukong. Ha, 15 minèt treuk tateubiet na bak gampông nyan, meunyo tajak ka trok keu Gubernur Meriah. Berarti kalau uteuen, meureumpok péng beuklam 3 juta leubèh. Lheuh pakon le that péng na di gampông nyan, lheuh hana geuteupeue meubloe ureueng nyan. Hai sabab jiôh ngon kota. Ha, cuma malam nyoe ilang sa keuneuk ngieng. Padub ék meureumpok rumoh gata jai ka tapeugöt ilang sa. Ha. Nyoe droeneuh nyang ka neujak, ha, neuci jak, ha, droe kubi malam nyoe keuneuk boh yub, keuneuk boh nilai ureueng, keuneuk ngieng nyoe ngon ureueng kupeugah haba peue kon. Artinya nyang geukheun manusia kan, tanyoe watèe tangieng susah gob, tanyoe susah teuh. Nyan nyang nyoe manusia. Manusia itu punya perasaan. Di saat kita bisa merasakan kehidupan orang lain, berarti kamu manusia. Tetapi watèe tangieng aneuk susah, tangieng ureueng apoh-apoh apa, geutanyoe biasa-biasa mantong. Hana meuhubungan udép ureueng nyan ngon geutanyoe. Susah gobnyan, geutanyoe aman-aman mantong. Berarti kamu setengah manusia. Nyan geutanyoe barô meuri meupikeran teuh, até ka meukarat geutanyoe hana jibantu lé ureueng. Nyan ka kurang. Ha, nyan keuchik-keuchik, tedeh-tedeh, meusigoe. Sigoe jeue bak keudè kupi nyan, meunyo hana abéh, taupat han tapiôh. Nyan watèe ka meuploh ateueh kok geutanyoe. Itu namanya penyakit. Woe bak thot, lagèe nyan cit lom. Peue lagèe nyan lom keujadian bak haba tapeugah bunoe. Di saat aneuk geutanyoe ka jak beuet, ka na ureueng peubeuet, adak hana jiôh. Nyang peunteng beuet-beuet biet-biet. Ipreh beuet mantong, hana dibeuet meuseu teukeudi sijeuem jak sikula. Nyang hana jak sikula lé ibeuet tuha. Makanan awaknyan baki Iya-iya tajak intat lagèe haba bunoe peue ka jiôh that. Ataupun meunoe ju tapeuketring ju keudeh. Sepakat geutanyoe tameuripée-ripée, cok ju catering, tatanyong bak ureueng soe nyang tem tagun siat, geujak intat bu keu awak nyoe. Nyan óh watèe ka ijak u dayah teungoh ka ituri teuh mai. Watèe iwoe u rumoh ka iteupeue com jaroe, walaupun jih gohlom gèt droe, gohlom gèt akai. Ya hai, nyan kahi, kahi ya, ka nyoe nyan abui. Akhirnya kita baru mengerti yang bahwa kita ini punya yang mengantarkan ke dunia. Meunyoe teukeudi hana tabi ileumèe agama, bèk neujak ilanya aneuk neuneuk peugah jih aneuk durhaka. Nyoe uroe nyoe kan ka teubiasa geutanyoe deungon keuadaan, ngon keuadaan udép tanyoe lagèe nyoe. Ureueng peunoh deungon keulalaian. Meunyoe teukeudi duek barang-barang kapat, nyoe keuh nyoe nyang ganjé neupeugah lé Nabi. Ada sesuatu yang aneh yang akan terjadi bak umat lôn deungoe. Mereka sanggup duduk berjam-jam, menghabiskan masa dengan leluasa. Mereka tidak lelah dengan urusan dunia, tetapi merasa sangat-sangat susah melakukan urusan akhirat. Meunyoe pakat jak beuet hai, pakat ibadat hai, hana watèe. Tapi duek inan bak keudè kupi, ukuran. Ukuran, kurusi gob. Meukilat-kilat, hana payah peulitue. Nyan bak icukée, nyan tapreh-preh timoh gambé keu buah. Hana mina-mina. Duek inan bak-bak that. Icukée HP inan bak-bak that. Hana hai. Watèe tateumanyong nyang gèt bacut bungéh keu nyoe. Peue treuk lé ka teujadi nyoe. Yang sebenarnya kamu itu bagaimana? Nyoe kan wajar tatanyong. Oh, geukheun lé gobnyan, bèk na urusan lôn droeneuh. Idroeneuh urusan buet droeneuh. Han jeuet nyan. Meunyoe kah ka marit kayôh. Ngat jeulaih masalah. Kon tatantang. Peurintah Allah kiban geuiem lé ureueng nyang ka muphom. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Sampaikan yang benar, larang yang salah. Itu peurintah Allah. Ka peugah lé awak droe keuh, masalah desya urusan lôn. Meunyoe tamong nuraka urusan lôn, urusan droeneuh. Hai adoe meutuwah, meunyoe kah ka tamong nuraka, kamoe-kamoe payah seutôt kah. Meunyoe kamoe meu-iem, nyoe teumeukheun kamoe, artinya kamoe peurangkat gampông. Hana lôn, ilôn ka inoe gampông ku. Cuman ilôn geupakat sambông haba sagai. Neuyue peugah bacut, lôn ci peugah. Andai kata kita memberontak, itanyoe pih bèk bungéh teuh. Watèe na pemberontakan bak tapeugah nyoe, bèk bungéh. Pakon bèk bungéh? Sebenarnya dia itu sedang dikuasai oleh syaitan. Ini masalah besar. Hamba Allah Taala nyan ka ipeungeut lé nafsu. Makanya tanyoe udép lam donya nyoe, nyoe tanyoe ét malam nyoe mantong tamuprang nyoe. Merdeka ngon hana merdeka nyang keu uroe maté teungoh baru tatubu. Trok malek mawöt, merdeka kita ataupun tidak, hari itulah kita baru tahu. Kejadian kemerdekaan lheueh trok dalam kubu. Merdeka ataupun tanyoe mantong terjajah, tanyoe ureueng meunang, tanyoe ureueng Lalu trok lam kubu baru teupeue. Makanya Nabi neukheun, ureueng jak beuet nyoe ureueng mujahidin. Meusoe-soe teungku ureueng tem muprang. Meusoe-soe ureueng trem-trem lam teuh prang. Ureueng jak beuet ngon ureueng mat parang jak muprang, santôn. Pakon santôn? Sama-sama maté pikeran. Ureueng teubiet dari rumoh geubeudôh geumat budé geujak prang kafé, nyai gobnyan hana reuncana udép lé. Artinya dia tidak butuh lagi dengan kehidupan dunia. Begitu juga ureueng teubiet di rumoh geubeudôh geujak beuet. Dia secara tidak langsung ingin berpaling daripada kejahatan dunia. Nyang keujeuet Nabi neupeusabat, ureueng jak beuet kal mujahidin. "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin," pangkatmu begitu mulia. Meunyoe han tatueng, berarti tanyoe nyoe sia-sia. "Wa iza mata, mata syahida," teungoh tabeuet maté syahid geubri lé Allah. "Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Hana maté bak tamuprang. Meunang geutanyoe, geubri pahala. Artinya geupeumulia tanyoe lé Allah dalam dunia. Kiban makna mulia? Lagèe na bak surat Yasin fadilat antara laén. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdi wa qadail hawaiji fid dunya wal akhirah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Kana saboh ayat nyang na lam surah Yasin, nyang makna, nyang bunyi ayat jih, "Wa ja'alani minal mukramin." Ya Allah, jadikan kami ini hamba-hamba yang mulia. Jadikan kami ini orang yang mulia, ya Allah. Minal mukramin. Muliakan kami, ya Allah. Udeb kamoe lam donya nyoe neupeumulia, ya Allah. Meunyoe hina kamoe di donya nyan, hina kamoe singoh uroe kiamat. Óh watée tabaca ayat, "Wa ja'alani minal mukramin," tanyoe geuyue meudoa. Antara doa nyang geuyue meudoa, beurangkapeue doa jeuet, beurangkaban jeuet takheun lé geutanyoe, putra nyang mudah bak takheun. Tapi nyang ka neutuléh dalam surat Yasin Fadilat, lheueh baca ayat "Wa ja'alani minal mukramin," ada sepotong doa yang maknanya luar biasa. Di situlah letak kemuliaan yang sebenarnya diperjuangkan oleh orang-orang dulu, mulai perjuangan Rasulullah sampai trok bak para sahabat, sampai trok bak tanyoe uroe nyoe, adak jeuet ata nyan beuna bak aneuk-aneuk tanyoe. Peue? Allahumma akrimna bil fahmi. Ya Allah, neupeumulia kamoe deungon memahami agama. Nyoe deungoe beugöt, nyoe ilôn lôn peugah haba malam nyoe lam komplek balai pengajian. Kepada abang-abang lôn tuan ataupun siapa pun, pakon Nabi nyan mantong-mantong geupeugah hana geupeugah peue laén, salah lôn. Salah lôn, meunyoe andai kata saya berbicara tidak sesuai dengan makan. Nyoe tanyoe tapinjam panggong gob. Nyoe nyang ék-ék beuet malam nyoe mayoritas jih mak aneuk miet beuet. Di kamoe teungoh musyawarah beuh. Meunyoe andai kata pakat, nyoe lôn peugah nyoe keupada nyang ék beuet bak live. Meunyoe sepakat, maka taikuti. Kalau seandainya ureuëng droeneuh ingin mencari tahu masalah yang lain, insya Allah, meunyoe bak tempat terbuka yang lain, akan tapeugah masalah lain nyang kon nyoe tok. Allahumma akrimna bil fahmi, ya Allah, muliakan daku dengan paham. Peue paham? Memahami agama. Fahmu itu memahami agama. Yufaqihu fiddin. Berarti kemuliaan nyang keubeue buet nyoe bèk salah-salah tamita. Mulia tanyoe hamba dalam donya dan geuyue lakée kemuliaan nyoe bak Allah Taala. Semoga Allah Taala beugeubri, beugeuteurimong doa geutanyoe. Kemuliaan di antara lain, kapan kita menjadi makhluk yang mulia? Kemuliaan itu ada di saat kita telah paham dengan agama. Meunyoe hana muphom agama Allah, sampai ngon maté mama, maté ayah, maté geutanyoe, hina tanyoe dalam dunia nyoe. Pakon? Karena kita menjajah agama Allah. Nabi peugöt perjuangan, geutanyoe nyang tukang reuloh. Ureuëng hana seumayang lam gampông kukôb jah. Nyoe nyang gura kan, nyang deuh peulanggaran syariat Islam, aneuk miet hana pakai jilbab. Ureuëng sôk lu puntông. Awak meujudi online. Ataupun aneuk main chip. Macam-macam lah, nyang model-model nyan. Aneuk miet meucewek, pergaulan muda-mudi, nyan pelanggaran syariat. Pakon nyan tok tapeugah pelanggaran syariat? Hana jak beuet, man saboh rumoh geuh. Geukeumarom di rumoh hana geuteubiet-teubiet, geujak mita ileumèe agama. Sedangkan gobnyan ureuëng Islam. Islam bèrèh meunyoe na ileumèe, hana ileumèe gadôh Islam nyan. Makna gadôh peue? Gadôh kehidupan yang berwarna Islam. Watèe hana ileumèe, lam rumoh nyan hana soe ék beuet. Lam rumoh nyan na ureuëng hana seumayang dum. Lam rumoh nyan na ureuëng ipeugöt pergaulan bebas. Macam-macam. Kenapa itu tidak termasuk dengan pelanggaran syariat? Kenapa tidak ada di berita? Kenapa tidak ada di media? Kenapa khusus media hanya membicarakan? Semalam didapati oleh orang yang sedang meraziakan dengan ketertiban syariat, aneuk miet nyang wét-wét teungoh malam. Inan sabe-sabe beurita nyoe. Tapi hana pernah ureuëng peugöt razia. Hana pernah ureuëng treun. Pihak-pihak yang bertanggung jawab secara langsung, bèk neupeudaleh keu ureuëng beuet. Bèk neupeudaleh keu ulama. Ulama ka geupeusampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Di kamoe lagèe nyoe cara kamoe sampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Masalah mengubah keadaan, nyan hana urusan ngon kamoe. Na ayat, na hadis, hanjeuet di kamoe melangkahi di atas tugas yang ada. Karena dalam Al-Quran Allah nyang peugah, bèk sok tahu tanyoe deungon agama. Tajak beuet tan, muphom han. Na. baca-baca koran maté ata jameun, meutapeugah tra haba keudeh. Kasirun khutaba, qalilun ulama, itu berbahaya. Dan Nabi neupeugah kiamat itu akan datang kalau sudah banyak pembicara agama, tapi dia itu bukan ahli dengan agama. Nyoe uroe nyoe ka teujadi tu. Meutiga-tiga peugah. Mandum peugah masalah agama. Landasan agama hana mupat. Berbahaya. Nyoe fitnah geukheun. Fitnah akhé zaman. Nyoe meunyoe fitnah nyoe berkepanjangan, meunyoe syariat dalam dunia nyoe ka gadôh, Islam sudah tidak lagi nampak, maka tugas Dajjal hanya menghapus iman. Dajjal han iteubiet meunyoe mantong na ureuëng seumayang. Tapi seumayang nyang hana khusyuk nyan geukira juga pelecehan. Mai lôn hai tem khusyuk, ka biya kubék kuseumayang lé. Jeuet, ngapa trok bagah trok lom. Meusti teukeudi gara-gara hana khusyuk hana seumayang, ka nyan bagah lom trok, teukeudi meunyoe trok lom that rumoh droen pih ijak. Meunan jih. Sembahyang tetap walaupun hana khusyuk. Mang geupeugah meunyoe hana khusyuk desya teuh. Hana seumayang ya, hana desya, geubri bala. Kiban lé cara teumiki. Nyoe kan sering tadeungoe dia kan, "Na ka jak-jak u meuseujid goe, gohlom teukeudi." Ilôn hawa kuteuk keunoe jak u meuseujid, mang kiban kupeugah, Allah Taala hana geuheundak lom. Keupeue kaya cok tagoe? Kiban kupeugah, mang meunoe Allah Taala geuheundak keu lôn. Ilôn seubeutôi jih hana rencana keuneuk meucue-meucue lé, teuma kiban keuneuk tulak ilôn keuputusan Allah. Boh ka jeuet nyan ka meucue geuheundak lé Allah, pajan ka bayeue, nyan hana geuheundak lom. Jadi nyoe jeuet meucue geuheundak, teutap bayeue hana geuheundak, nyang ba basa teutroe. Peugah haba untuk bela diri. Nyan kejadian-kejadian nyang teujadi lawét nyoe. Allah Taala ka lheueh neupeugah, Nabi ka lheueh neuyue, peue neupeugah lé Allah, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Na urusan ya urusan pemimpin, pemimpin hana ipeubuet urusan droe jih. Tapi urusan dengan geutanyoe pribadi-pribadi, bagaimana cara menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar kepada umat Nabi Muhammad, kepada manusia yang na dalam dunia, dan dakwah itu tidak terbatas manusia. Dakwah Nabi Muhammad berlaku untuk siapa saja, walaupun dia itu bukan keturunan yang sama dengan Rasulullah. Karena Allah ka lheueh geupeugah pembelaan, "Wa ma arsalnaka illa kafatan lil mu'minin, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas." Muhammad, tugasmu itu berdakwah, menyampaikan dakwah amar ma'ruf nahi mungkar, basyira wa nadhira, bukan hanya untuk orang Arab saja. Kafatan linnas, ubena manusia nyang na lam donya mesti diterima dakwah gata Muhammad. Nyang keujeuet Nabi hana geupiôh-piôh. Uroe-uroe malam Nabi teungoh-teungoh malam nyan mantong geudakwah. Kiban cara tanyoe hana tadakwah-dakwah? Meunyoe hana tapeugah dakwah, dakwah nyan peugah agama. Peugah agama nyang nyoe agama beuna ileumèe agama. Meunyoe hana ileumèe agama, kiban cara tapeugah? Allah Taala ka geutham lam Quran, "Wa la taqulu bima la ta'lamun." Bèk peugah ata hana muphom. Reuloh gob dum. Itanyoe muphom, ureueng deungoe han item muphom. Nyan pih geuyue punyueng-punyueng bèk peugah barangkaho. Tujuan tapeugah ngat cara ngon ureueng, tapi lheueh tapeugah meutamah bangai, han geubri peugah ilèe. Ataupun geuyue pike cara kiban cara peugah. Nyoe lam gampông geutanyoe teungku ubé-bé raya desya, rata sagoe desya. Desya nyang paleng rayeuk disinan keuh imaneuk desya-desya laén tu. Ubé-bé raya iteubiet desya laén. Bijéh desya gara-gara geutanyoe han tatem peumulia agama Allah. Nyan bibit desya. Desya itu tumbuh dari mana? Sampai dia mudah sekali berkembang. Diawali, didasari oleh kebodohan kita pribadi. Kon gob teungku jak reuloh agama tanyoe. Meunyoe tanyoe hana sepakat ngon ileumèe agama, maka semuanya akan sirna. Kon han jeuet jak sikula teungku. Jak sikula jeuet. Ureueng droeneuh jak sikula, uroe nyoe jak beuet malam, hana masalah. Droeneuh jak beuet malam, uroe nyoe meukat, jak laju. Pakon, peureulèe ata nyan mandum. Bèk lé tameudawa, bèk lé takotak-kotak masalah hasé tameuagama sidroe teuk. Rasulullah mengumpulkan dengan bermacam-macam suku, bermacam ras, bermacam-macam daerah. Hana beda, dakwah saban mandum. Nabi neupeusapat orang-orang yang ada pada waktu beliau masih ada. Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Ali, Saidina Utsman, Abu Hurairah. Cukup lengkap ngon nyang na bak Rasulullah. Trok bak tingkat ada orang yang paling miskin, termiskin di dunia. Jangankan dia punya harta, selimut saja tak ada.